आज कितना चर्च में हुआ है, एकदम चर्च से वेलकम कर चुका हुआ है। और अभी आपका नसीब, आपका Hütsünü, khode nyüh khüdu Khrista la linü, abi akang asi khüdu, ba akang tsü khuko, akang asi kiko hi Tsingrangba yu. Amüsa yu khu, ihsa apüm amüwanung thsasoh. Akhudiba, Tsingrangba khyang du anengse ko achichi amüla tsüre, anyüla. Hiba nyangnyü apüm khyang hütsüta akünyang kangsi salam seyo chajüre. Ihsa Reverend Pastor nü nüpa yutsirüti, langnürüti, ko sijinlangnü nyüpüm khütoi, akang asi, nyümong asi, Tsingrangba nü müwajüchoba, abi khyang anengse tsünung atsalang ipa khütoi züronü liro, nührü atümung, hütsüta Abüdongba Jisu Khrista nenglanü künyangsenü khyüchore. New Year greetings to you all in the name of our blessed Lord. And I would like to welcome our church leaders, members, in-laws, and all our loved and dear ones from far and near places. May the good Lord bless each and every one of us. May His presence be with us this morning. Anyangya tsü salam. Hiba Bible hi khode ihnü ihsa program ikhila ro Bible khi dangkhidangnangba inyü ngucho hütsütade. Hiba Bible hi nü hi tsü ilasting la. Chanyang hiba ihsa yutsirüti te hiba Bible khinungba ilasting la chodacho. Hütsüeko hiba Bible tsü ihnü ita khire. Joshua hi khüdu arüh taputa. Ihnü, nüte rezinü ko müsi linung yuzengchacho lümking. Tütrah, ko suza tali, tunüo, Ih Abüdongba, nü Tsingrang, nü khüde terü wünye, nüte zi lile. Ihsa yu ta, ihsa yu münyicheh nengdang, English nü ta chire, "Remember that I have commanded you to be determined and confident. Don't be afraid or discouraged, for I, the Lord your God, I am with you wherever you go." Tsingrangba-nü hiba Bible khu Sangtamrü tsurü ko ihsa yutsirüti müwajü. Dangkhidangnangre. Ninglangrü Tsingrang, nü ahechi, nü tase, nü achomang, nü amüwanung ti nengdang. Ihrü lümlong, ihrü tonü müchi, nü anyingkanung ti Tsingrang. Ta ihnü nü khyang anengse jüre, tunüo nü khyang anengse jünung, nü kihchinung te khütang atsalang, Tsingrangba nü nengsere. Chanyang, hiri amüwanung ti nengdang, Tsingrangba nü te dangkhidangnangnung. Nü chah yutsirü khütoi shibülung hiba, kubu ki zaro nü liro, nünü arüh atümung müwajüng. Ade diri dikehba, program khüdu khang khüdu, khyabade, Tsingrangba nü tu ihrü langnürü thsanung, Tsingrangba yu shichoti de, kang yung nengdang ihrü atümnü, nü chahnü müwanung kubu shichotinung, nünü ihrü atümung müwajüngba, Khrista kihla khakoti cho dangkhidangnangre, wa ihrü apüm te, nü lümcho roh-i thsa. Amen. Ihsa apümnü müdhe, limih hi tsü family khüdu liba, kukhi khüdu liba, hinü limih külüpre, society külüpre. Hütsüeko, family ko yoba tsü, tute yoro, tute tsiro, angkala, angya threlanya. The husband and the wife. Hütsü tsü family e. Hütsülanü tsuzarüti khütoi chachero, tsuzarüti khütoi trachoro. Hütsünü family külüpre. Ko hütsüba tsünü amülung tsü külüpchire. Ko hütsüba tsünü limih tsü thrishere. Hütsüeko, limih hi tsü tsanung nengdang, adikeh tsü tu thsanung, family e, family tsü khüta thsachonü limih tsü tsanung, anyüh threlanya, khüdu binü, lümlong khüdu thsaba, amüita khüdu la, akida khüdu la, akünü lümlong atsa binü, family tsü thriche khangla, thimüsu khangla, hütsütaba tunü, ihsa mülung la, tsuzarüti wüziba, ihsa wüziba, ihsa mülung la, ihsa family khunü, lümlong atsa, changtaba tsünü, society tsü thsasohre. When my mind is like a battlefield and my heart is overcome by fear, and hope seems like a ship that's lost at sea. My enemies on every side, I'm tempted to run and hide. Your gentle whisper reaches out to me. Peace holds me when I'm broken. Sweet peace that passes understanding. When the whole wide world is crashing down, I fall to my knees and breathe in your peace. Fiery arrows whistling, the terror of the night sets in, but I can feel your angels all around. I am resting underneath the shelter of your mighty wings. Your promises are where my hope is found. Peace holds me when I'm broken. Sweet peace that passes understanding. When the whole wide world is crashing down, I fall to my knees and breathe in your peace. I remember who you are. You're the God who's never far. So I will not be afraid. God, you always keep me safe. I remember who you are. You're the God who's never far. So I will not be afraid. God, you always keep me safe. Peace holds me when I'm broken. Sweet peace that passes understanding. When the whole wide world is crashing down, I fall to my knees and breathe in your peace. Nührü apüm te kangsi asa. I'm only human. I'm just a woman. Help me believe in what I could be and all too. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walk among me? Well, Jesus, you know, if you look in below, it was not the day. Pushing, shouting, that's crowded my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Praise God. Chünye ihsa yunü tsü aronung müngucheh, Vision Ahead of Us pü ihsa program tsünü chonü lile. Atsüde trotanung shulüm ihsa te amüsa azengtacho khüdu ko anyüta khire. Mathi 6 arüh 31. The Gospel according to book of Matthew chapter 6 verse 31 following. Atsüta khire. Hütsüeko nü tu tsunung, mahkhang la tu yongnung, mahkhang tu müpinung pü talümkha müyudsirü tunü hiri nengdang lümre. Ninglang liba nührü aunü hiri apüm nührü nengdang tsütale pü müdhele. Hütsüeko hütsü müli akhu nührünü Tsingrangba yanglih ko abi amüsaba yangching ko hiri atümung nührü yo thsanung. Chapter 43 verse 18 and 19. Ta Abüdongba-nü yore, atsicho la atikehcho chah takhüm, mahkhang papa te atikehcho chah tangakeh. Ihnü nguchinung liba nguchi, asi chah thing, asi chah thing, hütsü tikeh yale nühnü ngunung. Ihnü lipilih khu lang pinung ko hütsüla nü khyang kih posohnung. Hütsüla nü khyang lipilih la, in the desert, God will bring out a spring. Tsingrangba-nü hiba lipilih la atsürosü kih posohnung pü yonü lile. Chünye ihsa yunü tsü aronung müngucheh, khütpinü yu arangcheh, ko hiba hi ihsa apüm te chünye question khüdu tsingdhingde. Hai, nühnüsü hiba 2021 kang nü yo aronung müngucheh tsü tuo? What is your creative vision in this 2021? Te, nyitsarü adrongnü yonung, ihnü akang ateking, akang müsa liba Tsingrangba amüwa kihchonung. Ihnü hirosü plan out thsare, chikang la yo timing hirosü ihnü rungnüm lile. Khürünü yonung kohle. Khürünü chikang la ihrü kukhi tsü khütang close thsanü, keta müitanü ihrü tsütu jeni tsü lionung. Alang papa, adrongnü atsüro sü tsü anyichehba, münguchehba, vision plan, adrong lile, khode ihsanü münguchehba yorünang. Hiba müngucheh tsü, what is the meaning of müngucheh? Vision. Ata tsü tsü tuo kangla, nguchi. Kangnü nguchicheh tsiba. Te tsü ihsa aronung müngucheh tsire. Lümchung adrong, yobaba, tingkehba, nguchiba tsinungba, atsüde müngucheh atsa, aronung müngucheh, vision ahead of us, atsüba lile. Ko hiba, nguchicheh tsinungba tsü, how many days? 365 days, we will be led by our living God. Hiba, tsi asangba, roreba münga, nyümong tsü, Tsingrangba, akang liba Tsingrangba-nü ihsa nüba tsinungba. Abi ro thsayahiya akobungnü ihsa langnünung. Khode ihsa nengsekhi tsiba thanye arüh sangreba asade. Ihsa akang liba Tsingrangba hinü yongkhi minü müposoh kangre. Yongkhi minü müposoh kangre. Kinadong minü hiba ihsa akang liba Tsingrangba-nü müposohre. Hiba yongkhi minü kungsohpehre. Ihsa akang liba Tsingrangba-nü hiba kiti minü kungsoh kangpehba. Kinadong minü müposohba ihsa Tsingrang. Hinü, ihsa Tsingrang hinü, thsayahiya, amüla ihsa te ngu. Hiba, ki müposohnü liba tsü minü posohnung kha thsa. Hiba mükohchehnü liba minü kohchehnung thsa. Hiba azengtacho tsünü Tsingrangba rü tase tsü ihsa te ngusohre. Genesis chapter 1 verse 28. Hütsüla ihsanü khode tingala, Tsingrangba-nü nyitsarüti thrikonü ita müwajünü lile. Suche ko limih suche. Be fruitful and increase in number, and you will rule over the world and over all the living being. Akang liba apüm michah. Alila, khiba alisu liro, khiba amüwanung liro, hon taripi apüm tsü, hiri apüm michah tsü, nührü abüdongrü thsang. You are the owner, you are the master. Tsingrangba-nü ihsa müwajünü lile. Hütsüro tsü, Tsingrangba-nü khode, alimih tsü müwajücho. Anyemüyangnung suchehnü, anyemüyangnung atsauba alimih tsü tsicho. Nyitsarünü amütsilang tsibecho. Man make a great wrath against God. Tsingrangba te mükünyangnung tsü ihsanü Tsingrangba zichürocho zo. Hütsü khüta lipo thürola ihsanü khode tingrünü Tsingrangba te, Tsingrangba-nü nyitsarü tsü tingnü, nyitsarü lasih king lümba apüm tsü amünyi tu thsacho. Hütsünü Tsingrangba-nü khütang lipo thüro khüdula te tingkangla Tsingrangba-nü tirü wücho ta yonü lile. Tsingrangba-nü nyitsarü te tirü wücho. Ko abinü yocho, hey, ihnü adela, hiba limih hi, ihnü khütubinü wopehnung, müsapehnung. I'll clean up this world. Nyitsarü tsü khütang mütsarüba tsünü, Tsingrangba-nü, hiba Tsingrangba-nü müwajüba tsü khiba, Tsingrangba nyümyaba tsünü, Tsingrangba-nü hiba wopehjünung thsade. Apüm tingode, Noa, ta kukhi mülingde, Tsingrangba jingte, kihchochehba, kukhi atsa thsako. Chünye-sü, hiba 2021 kangse. Alimih la, atsa mürü adrong linung kohle, atsa nyang ronung kohle, wara ronung kohle. Tange, Tsingrangba rü nütse te, Tsingrangba rü achomang te, nü ko nührü kukhi tsü, khümcho liba, kukhi, Noa-rü kihtang la, khümcho yoba chorosü, ihsa hiba 2021 kangse, atsata, no. Khode, Tsingrangba-nü hiba rosü Noa-rü kukhi ngucho. Tsingrangba-nü arüh kukhi khümchoko. Khütang Tsingrangba-nü müwajücho. Khütang Tsingrangba-nü lungri lümcho, müi lümcho. Hütsünü Tsingrangba-nü thali hita yocho nyitsarü te. Hey! Lipo thüre, lipo tapu arüh thüre khüdula. Ihnü adela khodesü kih mülümnü nyitsarüti müchangchanung pü yonü. Nyitsarüti ade wuchinü müchangchanung pü yonü. Mütsakehchanung pü Tsingrangba yutsanü yonü lile ko. Hiba Tsingrangba-nü adela abi yo vision, Abi yo müngucheh tsü aiko direction tsü mülichicho. Nyitsarü apüm mah, tangi athrocheh, selected, chosen person. Ahung Israelrü hung throchehcho. Limih apüm müwajünungba nengdang, Tsingrangba-nü Abraham müwajücho. Hütsü müide, khodesü kih mülümnü alimih tsü müchangjünungba yoba khangla, nyitsarü khyang tsü thali müwajücho. Hütsü müwajüde, nyitsarünü ade tsü Tsingrangba nyümyanung thsa kangcho. Tu külüpcho, abinü nyitsarütinü hiba Babel rangrang ku külüpnung külüpcho. Babel Tower, the man, human being who stand against a living God, and they constructed the Babel Tower. Hiba Babel Tower, rangrang ku, Babel rangrang ku, hi külüpba nyitsarünü Tsingrangba mükünyangsohcho. Hütsüba chokehchola, the curse is today with us. Hiba chokehchola tsü Sangtam yu mii nü lile. Tsingrangba-nü nyitsarüti yu adrong hajar adrong kangsohcho. Ko hütsüta arüh mümüdheta mükehtanü hiba Babel Tower tsü mükülüpchehcho. Hiba chokehchola yu tsü Sangtam yu mii nü khüdu lile. Hiba Sangtam yu mii nü. Hütsüba Babel rangrang ku hütsüba chokehcholanü roba hiba khüdu lile. Tangi, Tsingrangba-nü nyitsarü khütang müichonü, hey, ihnü adela ta müthsajünung. Thali nyitsarü khyang külüpchichehcho. Nyitsarü khyang müngucheh atsa yoba jünü, Tsingrangba-nü Abraham müwajücho. Through you, the nation will bless. Nü khunü alimih tsü müwajünungba Abraham khyang müwajücho. Hütsüba amüwa tsü chünye ihsa yu. Chünye ihsa yu. Hiba nyitsarü adrong khyang mümüwajü, tangi sürünü Tsingrangba chah rükehba liro, yocho nyiro, hütsüba nyitsarü tsü du pathsa kukhi nübi tsü Tsingrangba-nü müwajü rocho. Tsingrangba-nü adesü nyitsarü tsü müwajüba khangla, nyitsarü hi khütang Tsingrangba rü amüwa la künyang kashi, müla müshi, civilized kangnü khütubinü pathsa city, town külüpchehba liba. Ihsanü hiba lipo 19 la khode dhingnü Sodom and Gomorrah. Sodom and Gomorrah. Hiba tsü khütang alimih la civilized thsanü liba, Tsingrangba rü amüwanü liba, Tsingrangba rü amüdhenü liba, Tsingrangba rü city nü liba, hiba Sodom and Gomorrah. Tsingrangba rü kuthsi khechokonü, arühnü Tsingrangba mükünyangsohcho. Hütsütade, hütsülanü ihsanü sürü khümchocho, Lot rü kukhi khümchocho ihsanü ngure. Hiba alimih apüm tsü müchangchü, ihnü kha introduction type tu ronung, nührü te hi nyichisoh nyüre. Nyichonü akang la lisoh nyüre. Hiba listen. Adela apüm tsü müchangchü, tangi Sodom and Gomorrah tsü tu tabecho. Apüm tabecho. Ko hütsüba la sü Lot rü kukhi tu khümchonü norocho. Ihsanü hila tsü khütang Tsingrangba-nü ihsa khyang listen atsa jüre. Personal God. Adela Tsingrangba-nü individual, müling müling te chotaba, müling müling throcheh yoba jüba, ahung atrah throcheh yoba jüba, Tsingrangba-nü hiba tsü nguchi tsü, adela nguchiroba tsü ihsanü ngure. Ihsa Tsingrangba hi yang. Hai, ihsanü khüpila, khürü accident thsaba, atralangnü müthaba choro sü. Trase ringsenü liba Tsingrangba mah ko. Ihsa chungcha lide, ihsa thsa lide, to thsa lide, nü chungchang, nü tsütang, nü müli mükharang, nü chungcharang, ihsa tang. Never, never. Ihsa Tsingrangba-nü khodesü, ihsa chungcha dhingnü müyoba jüre, ihsa Tsingrangba-nü. Ihsa Tsingrangba tsü lede ihsa khyang concern thsaba. Isaiah 43 arüh 18. Isaiah 43 arüh 18. Ta Abüdongba-nü yore, Tsingrangba-nü ihsa te yorübai. Nyitsarü müipi te yorübai. Hütsünü, hila Isaiah 43 arüh 19 la tsü dinga, ihnü nguchinung liba nguchi asi chah dhing. Ihnü nguchinung liba. Hiba kangsa, Tsingrangba-nü ihsa khyang nguchinung liba chah tsü dhingkehba tsinungba lile. Hütsüba chah dhingkehkonü ihsanü münguchi arangcheh plan out ihsanü thsanungba. Ko Tsingrangba-nü hiba tsü dikeh yaleba chonü lile. Hiba mükohchehnü liba, mükangchehnung liba tsü mii nü Tsingrangba-nü kangchehnung lile. God is reminding us that Let us think about his promises. Abinü nyingcho liba tsü tsü ihsanü thali ihsanü tingkehchinung. Ko ihsanü hiba Tsingrangba jingte chingcho liro, yonü liro, nü tingkeh yoba liro, atsüba nengdang ihsanü Tsingrangba te atsürosü ihsa dangkhidangnang tsinung. Isaiah 43 arüh 18 la tsü ihsanü hita khinü nguko. Tsingrangba-nü lipi lila in the desert, mükangchehnung liba, mütsachehnung liba, apüm la tsü Tsingrangba-nü lang kangdronü ihsa khyang müwajünung ba lile. Jisu Khrista-nü Mati 12, Mati 12 la yoba tsü, the kingdom of God is with us. Tsingrangba rü yanglih tsü ihsa te lile rüba dela. Tsingrangba yanglih ihsanü khudila yangchicho, müngucho, tanye hila Tsingrangba rü, Matthew chapter 12, verse 28. Verse 28 la tsü, the kingdom of God is with us. Tsingrangba rü yanglih tsü ihsa te lire. Ihsanü tu nengdang lümhanung liro. Mati 6 arüh 31 la tsü tingkang la. Nyitsarü adrongnü Tsingrangba mümüdherünü, hey, ih tu tsunung, tu yunung, ih khüta khehnung, ih yo service khütanung, ihrü kukhi khütanung, ihrü akang khüta linung. Tanye Tsingrangba-nü yoba tsü, nünü, nü yo service nengdang khüta lümbarü. Tsingrangba-nü nü akang yangtsu nengdang, Tsingrangba-nü nü khyang nü tachungcha, nü talümkha. But seek the kingdom of God first. Tsingrangba rü yanglih tsü akhu yangchi. If you seek the kingdom of God, then everything will added unto you. Apüm tsü nü khyang jünungba yo lile. Khütoi akünyangnung. Tu jünung. Hiba limih la Tsingrangba-nü ihsa abüdongrü khyang alih yonglangnü hon taripi. Khütoi khechehro, ningwüm la khütoi liro, alih su la khütoi pochehro, hiri apüm tsü ihsa nengdang. All the talented, all the gift is belongs to us, for us. Atsüko, Tsingrangba-nü hila, Tsingrangba yunü yoba tsü ihsanü tosü. Tsingrangba yanglih, Khrista tsü yangchikang la, apüm ihsa khyang jünung. Proverbs 19 verse 21 la tingkang la, nyitsarünü lümchung lüpcho külüpre. Nyitsarünü lümchung adrong külüpre. Ta, hita yonü lile. Ta, Tsingrangba lümchung dungtiki. Only God plan will be established. Ihsanü, atsüro sü tsü, nyitsarünü lümchung adrong 2021 kangsa, ihsanü lümre. Hey, ihnü ta nguchinung, hita nguchinung. But life is not in our hand. The success is not in our hand. The prosperity is not in our hand. Ihsa pungro hiroba, ihsa amüwanung, ihsa kohchehba, hi ihsa khehla mühle. Tanye hi apüm tsü Tsingrangba rü khehla lile. Atsünü, Tsingrangba-nü yoba tsü, I'm looking for a good tree which can give a fruitful tree, fruitful plants. Atsüta yonü. Hiba 2021 kangsa, Tsingrangba-nü singdong atsa khüdu yangchirübai. Singdong atsa. Hiba kinadong te, awa mütrüloba, bekhyah apüm la asisiba, singdong atsa. Psalms number 1, verse 4 la yochoro, verse 3 la yochoro. Singdong atsa, Tsingrangba-nü yangchire, Tsingrangba-nü müwajünungba, khangtujünungba, nyümong tsi asangba, roreba münga tashi, Tsingrangba-nü müwajünü, alang alang thsayahiya, akohba akang la, nü paronungba, Tsingrangba-nü jünung lile. Ihsanü, hiba müngucheh atsa, papa adrong rungnüm kang lile, tanye süla. Hiri apüm tsü, Tsingrangba lümcho thsakhang la tikehnung. Tanye, Tsingrangba rü lümcho müthsakhang la mütikehnung. Atsünü nyitsarünü, shutsanü müruba, shutsanü yangchiba la tikehba la, rungnümba la amükoh chüroba tsünü, adrongbi Tsingrangba te against thsanung tsü, Tsingrangba te nyümnung tsü, Tsingrangba te complain thsanung tsü ngurübai. Tanye Jisu-nü yoba tsü, nünü tosü. Ninglang yanglih la, ih Khrista limih la, ih akang te, nünü tosü akang chacheh khang la, ihnü apüm nü kang jünung. How will receive the blessing? Khüta tsü amüwa tsü khechonung. Pray and fasting. If we fellowship with our living God, Ihsanü lede Khrista te tsü abi te tsünü, Khrista te tsü ihsanü tsünü abi lümlong müdhe khangla, abi te ihsanü, ihsa lasih king tsü chacheh khangla, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajünung. Hi tsü tunüsü müngunung. Tangi, Tsingrangba rü yu hi, Tsingrangba rü yu hi, ihsa akang thsasohnung. Joshua chapter 1 verse 8 la yo lile. Nühnü akohba, nühnü amüwa pungro hiro khingkeh ngala, Tsingrangba rü yu hi, khodesü nü akang lanü tütsisoh, nü lasih king la tüchasoh, pü yonü lile. Hütsüeko, ihsanü, hiba Tsingrangba rü yu hi konü, dangkhidangnangnü, fasting kyonü, Tsingrangba te ihsa lümchung tsü, ihsa müngucheh tsü, khiba arangcheh lümchung liro, papa ti liro, hiri apüm tsü, Tsingrangba te changta khangla, Tsingrangba-nü ihsa khyang lang papa la amüwanung, lang adrong khyang tu jünung, chinyang ihsa dikehrünü dangkhidangnang te, hey, Tsingrangba, ihrü khyang lang khyang tu jang, pü abi dangkhidangnang ko, hütsüba amüwa tsü, chikang sü, nyitsarü adrong akang la amüwa ngunung. Hütsünü, Psalms 37 verse 4 la yole, "Delight yourself in the Lord, and he will give you the desire of your heart." The desire of your heart. Nü lasih king la, tu liro, nühnü tu lümyaro, nü akünyang tsü, nü akünyang tsü, Abüdongba chah yangching, ko abinü, nü mürucho jünung. Nühnü tu müruro. Tsingrangba-nü, khütang hütsüba tsü, ihsa mürunü liba tsü, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajünung. Tsingrangba yu tsünü, khiba ihsa müngucheh, arangcheh liba te, abi yu tsünü ihsa te tsitsa soko, hiba yutsi, Lord Jesus Christ is finisher of our faith. Tsingrangba te aronü, yutsi khüdu thsaba tside, Tsingrangba-nü ihsa khyang akoh amüla jünung. Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajünung. Ihsa aronung müngucheh amüla tsü, Jisu Khrista-nü ihsa khyang apüm la lang khyang tu jünung. Pü Tsingrangba-nü hiba 2021 khyang Tsingrangba rü singdong atsa asisinung Tsingrangba-nü yangchire. Atsa nü akang mah-o, nührü kukhi mah-o, pü Tsingrangba yu khüdunü changdare, Tsingrangba. La, adesü, ihnü jiyin yu khüdu khyang jiyin thare thosong yare, ko abi tsü, ye nasib, आपका नसीब ला, आपका पास अभी आ जाएगा, एक आदमी बुलाएगा और आप आओ, और इधर, वो नसीब, kihkhang, O kihkhang. Kihkhang. O, cho kihkhang. Nasib. आपका नसीब. आपका नसीब. इधर है, kihkhang. आपका नसीब. आपका नसीब. Hey, आपका नसीब. आपका नसीब. O kihkhang, आपका नसीब. आपका नसीब. Kayore, hila nünü adesü, thare, nünü müirü khyang jünung shulüm, thare thoche, tsochi, tsochi nü thare, thare tho, khütula, khütu, khütu. Khütula nünü tori, ama khütula, khütula. Zara liko, zara li, ai. Khütula nü thore, hila nü sü thore. Tora. Iya toro, hila nü sü tho, zara le, zara, zara. Tsochi, tsochi, tsochi. Khüte, tsochi, tsochi yo, khüto, tsocho. Adesü tsochi tho, adesü, thare, thare, kanyare la ke bacha, kanyare bahut bahut shukriya, shukriya. लेकिन आपको तो ये गाना नहीं मालूम नहीं है। मुझे नहीं पता। मुझे नहीं पता। मुझे नहीं पता। ये, मुझे नहीं पता। ठीक है। ठीक है, thank you. शुक्रिया, thank you. Kanyare, adenya, thare ki ubali sana tikino. Tatuti ulung tatiti. Ade, kihkhang thobala, ako tiba ke hikile, 350. 350, 350, 350. Sia sangpa thanyang, sekila zero. Sia sangpa thanyang, 350, 300. apümrü chüroko, tsüroko, tsi asangba thünyang, abükyü number, tsi asangba thünyang, 350, nü number 350, yuje thsako, abükyü sü ngunung, te khingle, adesü mütola, hila, thali nü number yang ngunung. Thali, consolation, 748, 748, 748, 748. Müchichi khonü rokhyang tu mütsanung. 748, 748, nü number, nü number jünung mah-o, 748 yuje, jünung kohle. Adesü thali, consolation prize yang ronung, kutungunung. Adesü thali nü number atsa ro lile, 879, 879, 879, 879. Palu number te tsünü thing, palu number te tsünü thing, 879. Adesü thali, balcony lang nü mah-o, balcony, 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 879. Mümünung khonü adesü nührü müyangrü adrong khyünung lirü thsachonü, थोड़ा जल्दी आने से वो ही अच्छा लगेगा, क्योंकि ये खत्म करके बाद हम जाएगा और खाना इतना ज्यादा खाएगा और खाना से देखो हमको रोका हुआ है, इसलिए थोड़ा जल्दी आना, थोड़ा, हाँ, थोड़ा इसे, इसे, इसे चलो ना, अरे, इसे, इसे जल्दी से नहीं लगेगा, इसे जल्दी से नहीं लगेगा, इसलिए आओ ना, आओ ना, आओ ना, 879, 879, yes, 879, 879, ठीक है। ठीक है। और भी, और भी, 817, 817, 817. Tsikeh pathare thanye. Tsikeh pathare thanye. Adesü khüdinü, balcony lang tu hito shikeh pamro pamro ni. Aching lang pamro khyang sü ching pamro to hila nü. Khüde, hi khang nü hila nü thoche chok khüdi. Athalang ching tu tsinungba, tu mütsa, abi nung yesü. Athalang khüduba nü müdhere atsa. 817, 817. 817, 817, 817. Yuje thsako, hila. Tsuzarünü khyünung, 817. Adesü thali nü, number atsa chüro lile, 213, 213. Anyüh khüdu asang, 213. 213, adesü khüdinü adesü athalangrü, nührü müchüronungba step la tu lasi. Apüm mütsala pümrü tu khyünungba. Tangi athalang pümrü ti nührü tu chichila. Aparü ronung mürhunung nang mümüdheko. Adela chingla chüro. Amüwanü wa chingla chüro. 1, 3, 213, 213, 213, 213. Nguko, tsürako, thezarü, lazarü titunü, khütang nguyale, tsürale, adesü number khüdu roko, 959, 159, 159, 1, sorry, sorry, 959, 959, tsitaku thanyangba taku, tsitaku thanyangba taku. 959, 959. Manyese, manyese. Male, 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 male. Male, male, khalo, khalo. Number khalo, number khalo. Number tala cha disa. Nahumni kore charo, number ni chikala kata no, 959, tsürako, abi neng tsü kang diba. Tsürako, tsürako. Amüwanung thsako, adesü thali, nü number yang ronung, 33, te tsünü nyi yang, 419, 419, 419, 419, 419, tsimüya thüre taku, tsimüya thüre taku, khürü mülio, khürü mülio, nü number te tsü check thsa, khürü likhang lang ro, khürü mülio, tsimüya thüre taku, tsimüya thüre taku, mülikhang la, mülikhangla akhapu adesü ala khode nyingro nü khyang thosonung. Hütsü thali abüdongrünü khyobeko chiya mükhyünung mothri tu khyobeko hütsüko chiya khapu jünung. Adesü hila tsianye thanyangba khüdu 251, 251, 259, 1, 251, 251, 251, 251, 251, 251. Ticket number ihnü thingnung 251 yuje thsako. Tsarako, müwajüng, adesü hila thalinü. Adesü number atsa chüroko, 139, 139. Tsikhüdu sangreba taku, tsikhüdu sangreba taku, tsikhüdu sangreba taku, 139. Aya, apa chüroko hila. Parama ko apa chüroko ra hila. Apa yo ticket yuje tsü tsü he. Müwajüng he. बहुत बहुत शुक्रिया, वो अच्छा है, वो मिल रहा है, जो मिल रहा है, वो ले जाएगा। और मेरा नंबर तो कहाँ रखा हुआ है, मेरे भी मालूम नहीं है, क्या बोलेगा वो। और भी एक नंबर निकल गया है, 92, 92, 92, taku anyüh, taku anyüh, taku anyüh, 92, 92, 92. इसका पास से आओ ना, आओ ना, 92, 92, 92, 92, ठीक है, थोड़ा बाद में और नया एक आपको दे देगा। और इधर 16, 16, 16, 16. Thüre thüro, thüre thüro. Number atsa thüre thüro, khürü khehla müzeo, thüre thüro, tsarako, thüre thüro, thüre thüro, nü number nü thingthingnung, nü number müthsanyang ko nü khyang jang, thüre thüro, thüre thüro, single 16, single 16. Abi tsü tsikhüdunü la thsako tu müthsa thsa lo ni dang wano, thüre thüro. 16, 16, single 16. 16, mülikhangla tu müthsa hila adesü. Youth pastor nü koroko nü thüre throchehnung, youth pastor nü koroko thüre throchehnung, abinü khodesü, atsa lila langchi lila mühle abinü, shoe khede, moja, socks hi mülümsüre tunüo abi, socks rokhanglang, khüta khamrüba, khüta khamba tsünü, changnangrü khürü misü changnang kinü la kyangrele. Hütsüeko abinü, akyang chaba müthsata chonü abinü socks tsü tila mübichire yata. Abinü müdhele thüre thsako, künyangre, hila keba jünung, hila keba jünung, khinung, hütsü khiyale, ihnü ihsa youth pastor nü throcheh jücho, thalinü khinung, 435, 435, 435, 435, 435. Nü number khütoi nang thingthing, nü number khütoi nang 435, 435, nü number khütoi nang thingthing, hila. Ihsa yutsirüti, nü za ati chongwang gari mütong papa nü ati mütsanung ko, ati ko ya, ai tu tsinung maka. 435. 435, kang aka thali nü rekhyang throsohnung, aka thali throsohnung, hila adesü, thali nü rore, 829, 829, 829, eight, nana tse, te mütsi thingkho nü thro, abinü khüdu throjüko, chakangkang luckiest 2021. Aiya. Aiya, number tsarako. Katüchi, ihnü yonung, 770, sat, sat, shuni, sat, sat, shuni, 770, 770, 770, 7 Echamse, nü tu yangro. Old mover, old mover, echamse re tsurünü, hiba nü kiss khyako, abi khütang chichi mani no, hi yong matu chi ye khyachong na. Hi yong matu chi ye khyachong. Khütang chichi mani no, hütsüeko hila, hiba chi ye khyachong no, hiba chi ye khyachong no. Künyangre, Tsingrangba-nü kuacha, Tsingrangba-nü kuacha. Nohlüm khyürü apüm te künyangre. Abüdongba Tsingrangba-nü yuzirüti apüm ala müwacha, akünyangla, alu la bakonü dangkhidangnang amüwa khyonü, ihsa kang tikeh zino, mülung apüm te chachore, Tsingrangba-nü nohlüm khyürü apüm müwacha. Pastor ka, ihsa yo khiba kha münua, alin. Münung, münung. Münua, ade. Chowkidar ba de yo. Münung, münung. Khuda.